Tuni-in ah i lungngaih khop ding Lai Siangtho ahih leh Samuel a lian 1-na sung, a lian 1-na le a lian 2-na sung tawh tuni-in tha la ni. I mun santakah ka lungsim hong khoih kha mahmah thu khat om in ah, tua thu in bang hiam cih leh Hannah nuntakna, Hannah nuntakna tawh tuni-in tha la ding hi hang. I thulu ding ahih leh kuamah hong theihpih loh lungsim tawng pan thungetna i gah. Tua hi ngiat ei. Hi in kong simnop Lai Siangtho a mun lian ahih leh a lian 1 a neu 10-na, Hannah lungsim gimluahin kah cihtakin kap a, Topa tungah thu a ngen hi. Tuni-in ah Hannah bangmah in na nuntakna sungah lunggimin cih nading thei loin, lungsim patau in, na masuan ding na ngaihsut tak ciangin na masuan ding pen haksa lua in, nungkik ding hi lecin zong na nungkik theih loh zah dong dingin haksatna na nuntakna sungah na tuak kha hiam? Kim le paam thu le la na ngaihsut tak ciangin lunggim lua in, cih nading mahmah thei nawn loin, lungam in, liangvai in na nuntakna sungah na om kha hiam? Thupiangte, leitung thupiangte ngaihsun dih ni. Kim le paam a thute i ngaihsut tak ciangin bang om hiam cih leh lungmuan nading khat zong om nawn kei. A mun a munah gal le sa vive ta hi. Kikapna vive ta hi. Mipite galtaina vive ta hi. Lungnop nading a om nawn lo hih leitungah tawmvei i nuntak sungin bang kisam hiam cih leh lungsim tawng tawh, lungsim tawng panin Pasian tawh i kizop khinkhian ding nakpitakin thupi ka sa hi. Hannah zong a nuntakna sungah ta deih lua hi, ta nei lo hi. Amah tawh a kibang tektek nu in ta nei in, tua a tate kiselhpih in, Hannah pen na simmawh bawl i tak ciangin Hannah a lungsim tawng na lua in, a cih nading mahmah thei nawn lo i tak ciangin ah, a lunggim luatna hangin a khituite hong luangkhia a, a cih nading thei nawn loin khituite hong luang in, lamet bei in a khituite hong tak keuhkeuh in Pasian kiangah thu hong ngen hi. Tuni-in lawm le gualte, sanggam u le naute aw, i omna leitung pen lungkhamna vive hi. Ta a neite in zong lungnopna ngah tuan kenteh. Sum le pai a neite in zong lungnopna taktak nei tuan kenteh. Leitunga thauhi thautang a nei zihziah, hau a kisa mahmah te zong a lungnuam tuan lo ding hi. Bangmah a nei lo nang le kei zong i lungkham hi. Ahi zongin Hannah bangmah in i cih nading i theih nawn loh tak ciang, lamet bei in i om tak ciangin leitung thu le late tungah kinga lo zaw in, Pasian tawh hun la in, Pasian tawh i lungsim tawngin, lungsim siangtho takin Pasian tawh i kizop hun i hihsak ding, i kizop ding i hihsak ding thupi ka sa hi. Khat veivei tak ciang i nuntakna sungah i masuante hong bin tak ciang, cih nading thei nawn loin khitui hong luan tak ciangin ah, leitung ci le sa deihna peuh tawh kihehnem mawkmawk thei hi hang. Tuate in hong lungnopna hong pia tuan lo hi. Hannah zong a cih nading thei nawn loin lamet bei om tak ciang Pasian tawh hong kizom hi. Pasian tawh hong kizom in Pasian tungah a lungsim khempeuh hong sungkhia hi. Tua mah bangin tuni-in lawm le gualte aw, i kim i paam a thupiangte i ngaihsut tak ciang, na nuntakna sunga na haksatnate na ngaihsut tak ciangin ah lamet bei in na om kha hiam? Ahi zongin tuni-in Pasian tungah na hun na vai teng khempeuh hong ap in, Pasian in na hong sem ding hi. Pasian in na nuntakna sung ama hoihna tawh hong tuam veve ding hi. Khitui luang kelkel in cih nading a thei nawn lo nu Hannah pen bang na ci hiam cih leh Eli in zukham sa lai mawk hi. Lamet bei in na om tak ciang mite in a tua ci hi, a tua ci hong ci kha thei ding hi. Ahi zong na kizoppih pa a man leh na lungsim tawng pan kuamah hong theihpih loh, na lunggimna, na cihmawhna teng khempeuh pen na Pasian tungah na ap nak leh amah na hong sem ding hi. Hannah in bangci dawn hiam cih leh Eli siampi Eli in zukhamsa in khawlta in a cih tak ciangin ah Hannah in, Topa aw, tua bang hi keng, lungkham mahmah numei ka hi hi. Zu ahi a, zukhauh ahi zongin ka dawn kei hi. Ka lungsim teng tawh Topa tung, ka lungsim tawng tawh Topa tungah a kiko, ahih kei leh ka lungsim tawng tawh Topa tawh a kizom, a kiho ka hi hi. Ka lungsim khempeuh a sungkhia ka hi hi. Na nasemnu gamtasia in na la kei in, ka lunggim luatna le ka dahna pan thu a gen ka hi hi, ci-in, thu a ngenngen ka hi hi, ci-in a dawng kik hi ci mawk hi. Lungsim gim lua a cih nading thei nawn loin a om tak ciangin thu ngen hi. Thungetna, lungsim tawng panin ah thungetna i vangliatna tuni-in ah a gen ding hi hi. Tua tak ciangin ah Eli in bang ci hiam cih leh, lungnuam in pai in, Israel Pasian in ama tungah na nget khempeuh hong pia ding hi, ci-a dawng hi ci. Na lungkham ni ciangin Pasian kiangah zuan lel in, leitung thu le la tungah kingak kei in. I lungkham ni tak ciangin ah Pasian tungah i kingak ding thupi hi. Ka cih tak ciang lungkham ni bekin Pasian tungah a kinga ding, Pasian tawh a kizom ding a ci nuam ka hi kei a, i lunggim, i lungkham, lamet bei i om tak ciangin leitung thu le late tungah kinga loin Pasian tung mah ah i kingak ding a gen nuam ka hi hi. Pasian a liansak, Pasian a um a muang Hannah in a thungetna teng khempeuh ngah hi. Samuel masa a lian 2na sungah Hannah in a thungetna ngah, a ngah tak ciangin lungdam na ko kik hi. Bang na ci hiam cih leh, Topa sungah ka lungnuam hi, Topa sungah ka kisangsak hi. Nangmah in nong hukkhiatna nuamsa ka hih manin ka galte tungah ka kam in ka kisial hi. Topa bangin siangtho kuamah om lo a, nang lo kuamah a om kei hi. Eite Pasian bang suangpi kuamah a om kei hi. Pasian ahi Topa in thei a, gamtatnate khaikak ahih manin kiphatsak paupau kei inla, tua bangin kisaktheihna na kam panin gingkhiasak kei in. A gilvahte in an a thalawh uh a, a gilkialte gilvah ta uh hi. Tasil numei in ta sagih nei a, ahi hangin tapa tampi a neinu hingkiam hi. Halleluiah. Tuni-in ah i lungkhamna, i sinkhamna teng khempeuh Pasian tungah i ngak tak ciangin lungnopna, a dah khat adingin lungnopna, lamet bei khat ading lametna thak Pasian in hong pia kik hi zen hi. Van ngik pua a, a gim mi khempeuh aw, ka kiang hong pai un. Lungsim tawldamna kong pia ding hi. Kha cidamna kong pia ding hi. Peter sung bang ci, na lunghimawhna khempeuh uh Pasian tungah suan un ci mawk hi. Tua mah bangin Hannah in a lunghimawhna khempeuh Pasian tungah suan in, Pasian tungah suan tak ciangin lunghimawhna, lungkhamna, sinkhamna om nawn loin a nuntakna sungah a lungsim tawng panin a thungetna Pasian in pia in lungdamna tawh Pasian huang sungah tum hi. Tuni-in lawm le gualte, na lungkhamna, na sinkhamna teng khempeuh tuni-in ah Pasian tungah suan in. Pasian in hong sem ding hi. Topa in sem thei hi. Sep zawh loh nei lo, sihna na leng zo in a thokik pa in sem thei lua hi. Nang haksatna, tuni-in ah bang haksatna nei na hiam, ken hong theihpih keng. Kei haksatna zong no hong theihpih kei uh teh. Ahi zong i haksatna teng khempeuh pen amah i sot ding, amah tungah i ngak ding, amah tungah i koh ding pen sun le zanin a ngak den Topa hi. Tua tak ciangin na haksatna khempeuh Pasian tungah suan ngiat in. Na nuntakna hong kikhel ding hi. Khitui na luanna panin lungdamna khitui tawh hong laihsak ding hi. Na lametna teng khempeuh pen lametna thak, zing ni thak hong suaksak ding hi. Na kim na pama thupiangte, i kim i pama thupiangte, leitung thupiangte hangin i lungsimte nemsak kei ni. Hihte a piang ding mah hi. Leitung in siatna lam hong manawh toto ding hi. Lungkhamna, patauhna hong om ding hi. Ahi zongin lungkhamna, patauhna, lihna, lauhna, gal le sa sung panin lungnopna i ngah theih nadingin Pasian tawh kizom in amah i gupna thute ciantakin i tel sitset ding thupi sa mahmah ing. Kei zong a si ding, nang zong a si ding, i sih ding hun kithei kei. Ahi zong a si pelmawh ding i hih tak ciang, i sih ding hun thei lo i tak ciangin ah, i sih ma-in i kha a dingin i thalawh theih lai-in thalawh ding hi hang. Gupna ni pen tuni hi. Zing ciang ci kei in, zing ciang thu ding thei lo hi teh. Tua mah bangin ah tuni in ah Pasian tungah na lunghimawhna, na lungkhamna, na lungnemna, na lamet beina khempeuh amah suanin amah in lungdamna tawh hong laihsak ding a, guallelhna panin gualzawhna, cihmawhna panin cihtheihna, lamet beina panin lametna thak pen Pasian hong guan takpi ding cih pen ka up le ka muanna tungtawnin tuni in ah note tungah tha hong piak ahi hi. Kuama theihpih loh na inn sungah khukdin ciutoh in Pasian tawh na kizopna in man nei hi. Daniel in khukdin vilvel in thu a nget ngeungeu pen Pasian in dawng hi. Elijah in zong thu a ngetna Pasian dawng hi. Pasian in i lungsim siangtho tak le lungsim tawng pana thu i ngetnate pen hong za takpi a, amah in hong pia takpi ahihna pen kitel mahmah ahih leh tuni in ah na lungkhamna, na lunghimawhna khempeuh amah kiang suan lel in, amah kiang zuan lel in, aman hong sem ding hi. Tu laitakin ah na lungsim pen bung le bang hong suak, hong hi kha ding hi. Kawlgam ngaihsun in lungnop nading om kei. Europe gam sung teng ngaihsun in gal le sa hi. Tua lo natna hong hi lai hi. Lungkhamna vive lo hiam? Lungkhamna sung panin tuni-in lungnopna hong pia ding Jesu bek om hi. Jesu bek lampi, Jesu bek lungnopna hi. Lungnopna hong pia ding pa tuni-in zuan ni. Lungkimna hong pia ding pa tuni-in zuan ni. Aman hong sem ding hi. Tua mah bangin ah lungsim kuamah theihpih lo, lungsim tawng pan thungetna in vanglian ahih leh tuni-in amah tawh kiko in, amah tawh i deihna i sapna khempeuh i nget ding le amah tawh i kizopna pen a man takah kizopna i neih tawntung ding i Pasian deih mah bangin ah Hannah i nuntakna tawh tha a la hi hang. Hannah i a thungetnate Pasian in pia ahih leh tuni-in nang thungetna zong hong pia ding hi. Elijah i thungetna a pia pa in na thungetna hong pia ding hi. Daniel thungetna a dawng pan na thungetna hong dawng ding hi. Na kikona hong dawng ding hi. Amau zong eimau mah bang hi. Vantungmi leitungah hong tuaksuk hi zenzen kei. A nu gil sung mah panin ah a suak tek vive uh hi. Tua mah bangin ah, kei bangmah hi keng, ken bangmah siam thei keng, ken bangmah hih thei keng, ka lungkham lua e, cici nawn kei inla, na hih theihna sunsun tawh Pasian kiang zuan in, aman hong sem ding hi. Sum le pai na kisam hiam? Pilna na kisam hiam? Nasep na kisam hiam? Tua teng khempeuh aman hong vaihawmsak ding a, lungnopna hong pia ding a, suahtak tawldamna hong pia ding, kha cidamna hong pia ding hi. Tua mah bangin ah, tuni-in i thulu mah bangin ah, kuamah hong theihpih lo a thu na nget ceuceuna, Pasian mai-ah na khitui luan kelkelna, Pasian mai-ah na lungsim na sungkhiatna in manpha i mah bangin ah, amah a manpha pen gah ding a, taksuak ding a, mite tungah teci manpha suak ding hi teh ci-in ah, tuni takin ah hih Hannah nuntakna tawh tha la le tha a kipia le tha a la khawm ngeingai hi hang. A za a ngai mimal kim Topa in na nuntakna sungah hong thaksuaksak henla, amah hoihna tawh hong tuam in, amah i ompihna thak, amah kiang pan hong pai nopsakna, Kha Siangtho nasepna khempeuh na nuntakna sungah hong omsak, hong om paisuaksak ta hen. Lungdam ei.